Amangba purtem ajak dangi, anepdang tebur tajung salem den, asen Kümtetdakba Yisu Khrista temeim salem abener. Tanü idaki koi naka longjemdaktsüogo asenoki Tsüngrem o dangi marudang, külemi longjemer Tsüngrem tenüngsanga ken kar tenatadi, Tsüngrem leniba meshia, ni asenok den tatsüka sarasademdi. Tianglur taküm Tsüngrem, tanep iba anepdang tebur tajung temeshi amung nü, Kibuba ne chirtem nem nai, na külemtettsüsa tesüngjem mapang tajung, taküm tajung moatsü nung Kibuba ne tenüng asanger. Tangi idaki ne chirtem, Oba ne dang külemtsü asoshi, koi ka ne temeshi kidang longjema lir, mapang tatsüka onoki külemi longjemer, ne tenüngsanga ne temeshi ken atendang. Oba ne temeshi ken ajanga Kibuba nai onok moajiang anepjiangma. Tang nungi tenzüker iba mapang matem tashi, onok ajak asoshi ne taochi, ne leniba kina sarasademer, Oba nai koda mulunger yamaji dang süangma. Amen. Ken number 196. Hymn number 196. 196. Yisu tenaotsü ni ajak toktsür, kü menem aktsü jashi. Pa senti zünung ajak rengogo, Tsüngremi aji ashi. Kechiba Khrista sülen aotsü, taküm nung kechi ataloktir, tetiba sülen dang anidaktsü ni ajak toktsür. Yisu tenaotsü ni ajak toktsür, pela sür nüngsang kechi. Yisu meim aser nüngsang kechi, item lirateperi. Kechiba Khrista sülen aotsü, taküm nung kechi ataloktir, tetiba sülen dang anidaktsü ni ajak toktsür. Yisu tenaotsü ni ajak toktsür, muleni mayanitir. Ni metepai kümzüka anitsü, ajak pai agütsütsü. Kechiba Khrista sülen aotsü, taküm nung kechi ataloktir, tetiba sülen dang anidaktsü ni ajak toktsür. Yisu tenaotsü ni ajak toktsür, ni kechi ajangzüktsü. Kibur madang mejembitet pela, sentsüwangshi angutsü. Kechiba Khrista sülen aotsü, taküm nung kechi ataloktir, tetiba sülen dang anidaktsü ni ajak toktsür. Ken number 256. Hymn number 256. Amang arur inyakang. Amang arur inyakang, anepdang sangwa nung, azüngtsü mokokchungi, 284. Chubar tenzükba mapa nung 284. 284. 354. 354, Kibur ne mapa nung. Ken number 414. Na alidakji sangwajang. 414. Aji tatem südi, Tsüngremi pa temeshiken atener ajak maneni moajang. Tanüba iba temeshi anepdang, amangba purtem kuinaka asen Tsüngrem külemtsü asoshi iba tekülem kilemboki arogo. Nenok ajak dangi asen Kümtetdakba Yisu Khrista temeim salem den pela agizükba ibaji mezüngbuba metetdaktsür. Nüngdak kar yamai asenoki metet peladi. Tanü ya asenok arogo calendar nung aliba ama, taba nung tenzüker tejen aser tasen melentepa sentong agir. Asenok ajak temoatsü iba sentong ya angutsü sarasadema amentsü ibaji mepishia metetdaktsür. February 9 to 10, anogo ana asütsü, choir music training, aji February nung choir music training sentong lir, anungji choir tem iba sentong ya kanga dang tongtibang, parnoki ken tekülem nung takok ngua aser kanga dang junga aniba ajanga asenok tanela nung temoatsü ngua arudagi, anungji iba sentong takok nung agitettsü asoshi, asenoki sarasadem nung nungita yariatatsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. 11 February, ibaji aruya aliba Honibar anogo ya asütsü, asenok taba nung tenzükertem, ministry ajak nung tenzükertem, orientation sentong alitsü. Anungji ministry ajak nungi tenyakdak aser tasen shimertem kuinaka lir. Nenok ajak iba nung aruagi metema atentsü asoshi mepishir, mapang 9 baji nungi tenzüktsü, aser 1 baji tashi nungbo iba training sentong ya tembangtsü ta asütsü, aser tesünepdakji idaki asütsü. Anungji tenzüker teyangdak aser tasen shimertem ministry ajak nung shinoksa lir, ajak aruagi iba nungji atentsü asoshi mepishia metetdaktsür. February 3 nungi 5 tashi, aji yaka nungi tenzüka, NBCC Annual Conference Pfutsero nung agidagi, aser aji asenok arogo nungia ABAM delegates den tena, parnok nisung asem, Reverend Doctor Lima Jamir, Pastor, aser Mister Imdatushi, Mission Director, aser Mister Imdatsüng, Associate Pastor, parnok asem to agi iba nung shilem agi atendagi, anungji iba sen takok asoshia asenoki sarasadem nung bilemtettsü, ibaji mepishia metetdaktsür, tao nung tashi nung iba sen nung tembangtsü. Asenok Ao Baptist Pastors Fellowship ka lir, tetezü asenok ABAM kübok arogotem nungi pastortem fellowship ka lir. Aser iba pastortem jagi ayongzükba clean election asoshi sarasadem rally ka Mokokchung nung 7, aji Monday asütsü, 7, oh sorry, Tuesday asütsü. Tuesday asütsü 7 nung aji rally baji lir. Aser Aolima ajunga nungi pastortem aser toklang tenzükertem 6 nungji Mokokchung sendentsü, aser 6 evening nungi aji parnok sarasadem tenzüka sarasadem agitsü, aser iba sülenjang 7 anepdang iba rally ji agitsü sentong lir. Anungji iba sentong takok asoshi, asenok ajaki kecha timtem makaidang, sentong tajungtiba nung takok ngua agitettsü asoshi, iba sentong asoshi asenoki sarasadem nung bilemtettsü, yaritsü asoshi mepishia metetdaktsür. Tanü seneptemer külen, ministry wise fellowship nung atentsü asoshi shinok tangsa shia lir, fellowship karbo, sorry, ministry karbo tanü ya magitetra litsü, anungji shinok tangsa shia lir, shinok tangsa inform sa lir, nenok ajak ata alitsü asoshi metetdaktsür. Seneptemer külen asenok ajak külemi office kimaji asenok light refreshment ka agitsü, aser iba sülenji asenok ministry wise senshia asenok iba fellowship ji agitsü ta asütsü. Anungji asenok fellowship agitsüba tesem ni yamai zünga metetdaktsür. Board of Deacons, deacon membertem ajak Sophia Hall nung amentsü. Aser Women Ministry ibaji tenzükla aser Süngti Kongro memberstem tanü ner aser tasen shinoksa lir, nenok ajak Elim Hall office nung, aji office second floor Elim Hall nung amentsü. Aser Music Committee memberstem Music Hall nung amentsü. Aser Christian Education Ministry shinok tangsa shia lir, nenok Chiyongdak amentsü. Aser Home Evangelism and Counseling Ministry ibaji tenlaki dang yangi asütsü. Aser youthtem tenlaki aji tesülen first floor nungji room ana lir, ana rong nungji ka nung amentsü ta asütsü. Anungji Board of Deacons member ajak Sophia Hall, aser Women Ministry tenzükla aser Süngti Kongro Elim Hall, aser Music Committee Music Hall, aser Christian Education Ministry Chiyongdak, Home Evangelism and Counseling Ministry tenlaki dang, aser youthtem ibaji tenlaki first floor nung. Anungji seneptemer külen refreshment külemi agitsü aser pei pei tataba jaka nungji oa agi fellowship nung atentsü asoshi mepishia metetdaktsür. Tanü ya asenok ajaki teti inyakba ama February ita nung asortem asoshi, aser February ita nung birthday amungertem asoshi sarasademtsüba mapang lir. Anungji ni asenok yangi kuinaka sendena lir ajak tenüng nung birthday amungtsüburtem asoshi ni sarasadem ka agütsütsü. Anungji February ita nung asortem birthday amungertem shinok lir, nenok timtem makasa ken nokdaktsü asoshi ni mepishir. Okay. Nenok kanga dang lungsua lir, Tsüngremi nenok meimer, aser tanü tashi Tsüngremi nenok nem taküm tajung, anema aliba, arishi moatsübaji Tsüngrem taochi nung nenok nem agütsüogo. Aser iba kasa taochi nungji Tsüngremi nenok ano moaja anitsü. Anungji asenok ajaki temulungjang nung sarasadema, Tsüngrem nungi temoatsü mishia atadang, ni birthday amungertem asoshi sarasademtsü. Temeshi takoksang kodaker taküm Tsüngrem, onok alima nung lidaktsüba, taküm agütsüba, aser ne temoatsü nung Kibuba onok aniba ya ne taochi. Aser Kibuba iba alima nung na onok lidaktsübaji ne sentong kaka lir. Kibuba taküm Tsüngrem, iba taküm tajung na onok nisung shia nem agütsüba asoshi ne tenüng asanger. Yangi ozü atianu nai meimba ne chirtem, February ita nung, alima yokba February ita nung asoba atianutem shinok lir. Tsüngrem kanga dang special sa nai parnok meimer, aser ne sentong nükjidong kaka yur külen parnok iba alima yoka lir. Aser iba nükjidong nungji nai tanü tashi parnok lenania aruba asoshi, hallelujah ta onoki ne nem tenüngsang, tetushi konang ajunga agütsür. Kodaker Tsüngrem, koba jenjang ka nung nai parnok lenania arudagi, iba temoatsütem angudang onoki ne tenüng asanger. Kibuba, iba ita nung ya parnok ano, party munga, taküm nung küm tasen ka nung parnok ajemoka aitsü asoshi sarasadema lir. Tsüngrem, ne tenüng kanga dang asanger. Item ozü atianutem shinoksa lir. Ne temoatsü ajanga ano nai parnok taküm anitsü, nai Kibuba parnok den tenang. Arishi talang nai parnok nem agüjang, anema aliba taküm agüjang, aser yamaji ne sentong angateta, ne den longjemer jajaba ajanga, taküm sentong nem nung takok anguba takümtem parnok sütettsüsa Oba nai yariang. Tsüraburtem aika dang lir, Kibuba parnok kibong sentong, taküm sentong aser parnok profession kechisa lir, item ajunga nungji takok ngua inyakba küm ka sütettsü nai parnok ajungketa moajang. Ano lanurtem kuinaka lir, parnok tazüngba nung, mapa bushiba nung, aser mapa inyakba nung, Tsüngrem nai parnok ajungketang. Aser yamaji iba küm ya parnok asoshi taküm nükjidong tongtibang kaka tongtetba, achieve sütetba, küm ka sütettsüsa, O Tsüngrem na tatemba parnok den liang. Aser Kibuba lanurtem tongtibangsa, tazüngba nung takok anguba küm asütsü. Mesüra bangla lanurtem aika asoshi taküm jenjang, Kibuba life partner tajung ngutetba küm asütsü. Mesüra bangla ano Kibuba taküm Tsüngrem taküm jenjang ngutetba, mapa tajung ngutetba küm sütettsüsa, iba temoatsü nai parnok nem agüjang mano ta na nungi ne taoji mishia sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, iba ita nung ya ano parnok tenzüka jajatsü. Taruba küm February nung parnok party anogo madong tashi, ne temoatsü manung kecha timtem makai jajatettsüsa na tatemba liang. Parnok sasa agi masü, saka nai aniba nai moatsüba küm sütettsüsa nai yariangma. Item ozü atianutem shinoksa February nung asortem lir. Tsüngrem nai parnok balaka dang iba küm yabo moaja ania. Tsüngrem takok manung, temoatsü manung, Kibuba ne den külemi jajaba, aser ne den jajaba temoatsü taküm parnok nung jangja jangja dang agizüktetba, ngutetba küm ka südakjang ta Yisu ki nung benanga tokja sarasademer, Oba ne mulungsang. Amen. Tsüngremi nenok ajak moajang. Ano metetdaktsüba ama, tanü ya lanurtem final exam agütsürtem asoshi sarasademtsüba mapang lir. Anungji iba mapang agitsü asoshi asen sanüker Reverend Wati Kichu pa nem mapang agütsür. Taküm küm class 10 nungi tema exam agütsütsü koinaka lir, lanurtem ken nokdaktsü mepishir. Class 10 and above exam agütsütsü purtem. Tsüngremi nenok ajak moajang, ni Laishiba ka zünger sarasademtsü, iba sülenji nokdaka dang atatsü, asen narokoi kümshia nenok nem temoatsü agütsüba tamaitsü pen keka agütsütsü. Anungji ibaji agizükerang amentsü. Anungji nokdaka dang atatsü. Tsüngrem o ana züngtsü ni, ne khuret ajak Kibuba dak inokjang, aser pai na kümzüktsü. Pai temeshi nisungji kodanga marakzüdaktsütsü. Maneni Isaiah kaket nung, saka shirnoki Kibuba dang ata lir parnok tashi tasen angutsü, mongzütem ama tashi kang agia tutsü, parnok asemtsü aser anisüta malitsü, parnok jajatsü aser melulatsü. Tsüngrem o ajanga moajang sarasademer. Temeshi takoksang kodaker Kibuba Tsüngrem, temoatsütem ajak na nungi, tanü pai daki ne chirtem külemi longjemer, Kibuba Tsüngrem nai onok nem moatsüba chirnurtem, ayara sangurtem koinaka ne tsüngdang ajemalua, na nungi temoatsü angutsü yongya süta nokdaka lir, Kibuba Tsüngremi moajang ni. Item chirnurtem nai onok nem moatsü, onok kibongtem nem nai moatsü, ne arogo nem moatsüogo. Tanü tashi parnok ajak tazüngba jenjang nung, takokba nung lenania arur. Kibuba Tsüngrem taküm küm class 10 nungi tema, Kibuba final exam tem agütsütsü lir. Oba onoki ne tsüngdang sarasademer. Ne tsüngdang takokba lir, temoatsü lir. Ne o nung nangzükba ama item chirnurtem, mongzü ama anünglak tonga otepba lanur sütettsü Kibubai moajang. Parnoki meranga azüngba nungji ne taochi tena. Parnoki azüngba nung ne temoatsü tena. Kibuba takok tajung ngutettsü, temoatsü tajung ngutettsü. Kibuba Tsüngremi moajang ni, parnok ajak nem anema aliba moajang. Kibuba tashi tasen agüjak. Yisu tenüng nung takokba lir ta lanur shia pei taküm nung ajang ajanga, asangsang nung ajangshitsüsa. Kibuba Tsüngrem item lanur ajak nem tanela nung Yisu tena parnoki study asütsü. Yisu tena dang iba tatidang zülutsü. Yisu tenüng nung takokba lir ta ajangshitsüsa. Kibuba Tsüngremi moajang ni, tang exam dang masü, saka parnok taküm tepiong Kibuba Tsüngrem, parnoki pushiba, parnoki merangba nung kodang aniseta malitsü, kodanga melulatsü, Tsüngremi tashi tasen agüjang ni, alishi nunga tashi tasen agüjang, tekolak shisatsü ajang nung tashi tasen agüjang, tanela nung, Kibuba na tena, item lanurtem rongi, Kibuba Tsüngrem, nüburtem lenitsü asoshi, ne arogo tenzüktsü asoshi, alima tenzüktsü, nüburtem tenzüktsü, Kibuba Tsüngremi moajang ni ta. Ne tsüngdang koinaka jemalua mena lir parnok ajak moajang. Iba tenla kidak matemba lanurtem koinaka pei kidang tesem balala nung exam agütsütsü Kibuba sarasadema study südagi parnok ajak moajang ta Yisu tenüng nung taochi meshia sarasademer. Oba nai kodem nunger yamaji dang sa. Amen. Nokdaka dang atatsü, tang lanurtemi pen agütsütsü, ibaji agizüker amentsü. Tsüngremi moajang. Ajak adar südi, pen agi mataba kar li mali. Okay, ajak adar südi, Tsüngremi nenok ajak maneni moajang. Alima ajaki Tsüngrem dang tepela ola adokang. Pa tenüng sentsüwangshi ken tenang. Pa nem sentsüwangshi nüngsang agüjang. Ne mapatem koda tetsübutsü ta Tsüngrem dang shiang. Ne tashi oluba agi, ne tsükchirtemi tetsübu agi ne madang apudaktsü. Alima ajaki na külemtsü, parnoki ne dang ken atentsü, parnoki ne nüngsang ken atentsü. Iba tebur tajung anogo, asen kümtetdakba Kibuba Tsüngrem külemtsü asoshi, amangba purtem koinangka arogo, nenok ajak pelashishia agizüker, aser nenok ajak dang Yisu temeim salem metetdaktsür. Iba tenlaki telung nung dang masü saka social media nung shirnokisa ano pei kidang nungi, pei alidak nungi tesem balala nung nenoki Tsüngrem külemdagi nenok ajak Tsüngremi moajang ta sarasadema amentsü maneni ayongzüker. Tanü iba sentong kanga dang tongtibang anogo ka tenzüker melentepa sentong. Asenok ajaki sarasadema yongya ataogo, Tsüngremi mapang tajung, tensa tajung bener arutsüogo, asenok ajaki Tsüngrem nem tenüngsang aser tetushi maneni agütsüdi, aser maneni pa külemba nung asenok ajaki shilem agidi ta ayongzüker. Külemi dang longjemer asenoki ken ka, telok ken ka atentsü, O Tepela Anogo, aser iba ken ya asen choir master, Merali Fellowship, Mr. Lanuyanger pai anir atentsü, iba ken tener külen sentong nung temoatsü mishia sarasademtsü asoshi, Mrs. Sangjaminla, lai iba sabang yagi arur sarasademtsü asüngdanga atar. O Tepela Anogo. Ken number 67. Ajak külemi noktaker tendi. O tepela ni anato, kü kümtetdakba Yisu, koda pelatsü anogo, ali temangi asangtsü, tepela anogo, Yisui menen shitoktsü, sarasademtsü pai sayu, anogo shi tepela nung, tepela anogo, pai kü temenen shitoktsü. O tepela tenangzükba, pa asoshi kü meim lir, mela keni pa kisangjang, pa külemta kini aor. Tepela anogo, Yisui menen shitoktsü, sarasademtsü pai sayu, anogo shi tepela nung, tepela anogo, pai kü temenen shitoktsü, mapa ajak renemogo, pa kü meyong, ni pa meyong, ma atadi sarasademtsü mepishir. Asenok den sarasademdi. Tematiba nung aliba kodaker taküm Tsüngrem, ne temeim taoji tulu asoshi Kibuba onoki ne nem tenüngsang agütsür. Anogo trok ne tashi, nai meimba ne chirtem, jaka tesem balala nung onok taküm chiyongtsü asoshi pokyimdang, Kibuba na onok den atenba, nai onok moatsüba, nai onok lenaniba item ajak asoshi Kibuba onoki ne tenüng asanger. Item ajunga asoshi tepela mesemi bener, Kibuba ne dang pelara ta shitsü asoshi, ne tekülem kila bokai ta yangi ne chirtem koi ka ne tsüngdang mokrema mena lir. O Tsüngrem, nai onok momoatsü tilima no ta ne dang taochi meshir. Kibuba taküm Tsüngrem, na tesüngmangtsü taochi akasang Tsüngremi, tangar ajak takalaka nai ne chirtem dang kanga dang meimer ta asüba, onoki kuli tejangjang odang Tsüngrem onoki na dang sentsüwangshidaktsür. Kibuba taküm Tsüngrem, tanü onoki yongya süda aser sarasadema taba ama, iba sentong nung, ne chir koi ka arua idaki tena lir, tenzüker tejen tasen melentepa sentong, Kibuba temoatsü angutsü asoshi, ne chirtem sarasadema iba temeshi kidang aita mena lir ko Kibuba. Nai onok ajak moajang mano Kibuba taküm Tsüngrem. Nai meimba ne chirtem, tenzükba wadang balala nung Kibuba, küm aika tenzüka arur. O Tsüngrem alizüng tongtetogo ni ta, koi naka tepela mesemi bener, Tsüngrem tenüngsang adang Kibubai moatsüba temoatsütem züngdanga, na nungi temoatsü angutsü asoshi sarasadema yangi mena lir Kibuba, nai parnoka moajangma. Ano koi naka Kibuba, na tenzüktsü asoshi mulunga lir ta nai shimtetba ama, tashi angar ka küma Kibuba tenzüktsü asoshi, mapa tasen agizüktsü yangi yongya süda arua mena lir Tsüngrem, nai parnoka moajang ni ta ne dang temoatsü meshir. Kibuba taküm Tsüngrem, ne temeim taochi tulu ajanga, nai onok moatsüba, Kibuba Yisu idaki mena lirtem dang masü, saka media balala nung koi naka reprangdaki Kibuba, nai parnoka jaka tesem balala nung aser pei kidang, na külema mendang Tsüngremi kasa temoatsü parnok dang ya yokang aser, Yisu nai parnoka moajang ni ta ne dang temoatsü meshir. O taochi akasang kodaker Tsüngrem, tanü iba sentong nung, sentong lenir yanir, sentong nung shilem agitsüburtem koi ka lir Kibuba, nai parnok ajak temaba nung ajungketa moajangma Kibuba taküm Tsüngrem. Aser idaki mena lirtem ka danga temoatsü mungi maotsü, nai parnok amshiang ni ta Kibuba ne dang teyari meshir. Takoksang kodaker taküm Tsüngrem, yangi ne san nüker, ozü tesayur shibai, ne o pelenzüka shitsü asoshi, na melena nokdaktsü asoshi Kibuba sarasadema renema bena arua, onok nem ne o angana agütsütsü asoshi mena lir, O Tsüngrem, nai iba temaba nung ajungketjang. Aser Kibuba ne o pelenzüka yokdang, yangi mena lir ne chirtem shia mulungjang nung agizüktettsüsa onok ajak temulungjang renemjang Kibuba Tsüngrem. Aser ne Tanela Temeshi aina lao nai onok semdangang ta ne dang taochi meshir. O Kibuba taküm Tsüngrem, iba kidang külemer ka danga temoatsü mungi maotsü, tanü iba tekülem nung Kibuba na arua tena, temoatsü moshiang obang babang südakjang mano ta ne dang taochi meshir. Kibuba Yisu dang nungi tenzüker, iba tekülem ajunga Yisu Khrista kübok nung bendanga agüja, na nungi dang taochi teyari temoatsü aser leniba meshia sarasademer, Oba item ajunga nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Tang mapang nung, tanüner nungi tepela o ashitsü asoshi, yangi Mr. Ao Wati Jamir dang mapang agitsü mepishir. Teti dang akümtsüba aliba sentong lenir, tapa nung san nükertem yanir, ano tanep idaki sentong nung atentsü asoshi temeim atianutem nenok koi naka aitogo. Tamasa nenok ajak dangi Khrista temeim salem abener. Tanü tenzüker melentepa sentong tulu ka nung, kü nem tanüner tenüng nung tepela o tatsüka jembitsü, iba maongka agütsü nung kanga dang pelar. aser Tsüngrem tenüng asanger. Tanüba anogo ya, inyaka aruba ainaka anener, aser parnok melen ano tasenbur nübu tajungtem ainaka ano aitsü. Tsüngremi inyaka yaritepa arutsüsa onok nem iba maongka agütsü nung arogo danga pelar. Tashi mait taküm, metok meperi agi sünga aliba taküm saka arogo ya ita yaritepa inyaka aotsüsa iba maongka tulu anguba asoshia kanga dang pelar, Tsüngrem tenüng asanger. Asenoki metet alima nung tenzükba mapa tapu balala lir. Karbo tenzükba yari ta kar. Saka ajak rongnung Tsüngremer arogo nung tenzükba ajanga bener arutsüba temoatsü aser tepelaji kecha tena metemdangtsü mao. Aji oda tenzükertem ministry balala nung inyaka arudang, tatalokba jenti ajurua litsü akok. Tebilemtsü khurettem jenti ajurua litsü akok. Saka Tsüngremer arogo ka nung, Tsüngremi shimtetba taküm ka ama lia arudang, nungloktsüba mapa iba yabo makoktettsü, aser iba yabo makoker ta asüba anogo ka danga majurudang, Tsüngremi lenira aruba asoshi Tsüngrem dang kanga pelar. Aji oda inyaka arudang, aiben yabo nunga ta ashitsüsa, kari tajung inyakdang tajung majiteti, aji oda nüngsen agütsüdang, kenübo Tsüngrem tsüngdanga aibelena, tai mena ojang dang südi ta shinüba anogo kar arur. Saka item ajak nungji Tsüngremi shisatsü tajungtiba moaja takokba nung dang anir. Aser iba takokba taküm kaji, aji nisungi masü, pei shisatsü agi masü, saka Tsüngremi tashi balaka agütsüba yong, item ajakji kokteter, aser tanga kecha masü, saka yangi mena aliba nüburtem sarasadem ajanga item ajakji kokteta arogo ne ta asüba nenok dang pelaba ka ajia shisemer. Sanükertemi anir tenzüker telongjemji onok teinyakeri dang metet. Pelemaka mulung anisüngzükdak kar. Parnoki sanükertemi mapang ajak nung, shisatsü nung, maparen ajak nung parnoki nungeter. Aser koda masüdang parnoki aji oda tanela nung asang, alishi nung asang, alima shisatsü nung asang, parnoki jungtsü tajungtiba agüja. Parnoki nungetdang, aji oda onoka parnok dak anisüngzük ka lirode ta asüba, aji sanükertem parnok mapa tajung atema, aser onok telongjem asoshia maneni dang Tsüngrem tenüng asangar. Tiyanglur Tsüngrem tenüng nung asen akokba inyaka arudang, tenzükba mapa balala nung inyaka arudang, Tsüngremi asenok nem agütsüba taochi kati, tsüra süta lir kar danga, nem danga tzü maroka jemdaktsübaji Tsüngremi amajok mesütsü. Aser pai 14, 34, 64 asenok nem moatsür. Tenyaba mapa balala nung noktakdang Tsüngremi temeim mapa inyaker kaka kümdaktsür. Aser ibaji temoatsü nung tulutibaji aji oda mapa tajung, shisatsü tajung, aser aji oda inyaksangshi ajak nung tangar yaritettsüsa, tangar dak aojitsüsa, iba shisatsü tajung moatsübaji aji tematiba sempet ta Tsüngrem nem tenüngsang agütsür, aser item ajakji tanga kecha masü, saka pa mapa nung, aser pai nungloktsüba mapa nung, kecha memetetaka, kecha tashiba kecha maliyonga, aji oda tashi angaba inyakba yong Tsüngremi imaji moatsür ta asüba iba temoatsüji aji lemsateper. Ajak den alia Tsüngremi ajokba taküm kibong den anema arishi moaja lidaktsür. Inyaka jembi arudang, tanünertem tenüng nung inyaka jembi arudang, iba yabo ti masü, mesüra magizüktettsüsa kar danga inyak sema, jembi sema lira, yangi nüburtemi onok dang taitokang ma. Aji oda asenoki yadang meteti, tangar tai dang nungibo, tangar tai ajitet dang nungibo, kü tai yang ni yang tashi maitba ta asenoki kodang bilemdir, tangar asoshi asenok temoatsü taküm kaka asür. Akümli mapang tatsüka lidang, asenoki pei sasa, pei taiji bushir, kodang asenoki tangar dak tajungji angudir, aji oda temoatsübaji, ibaji temoatsü taküm kaji yamaji liteter. Aser tanü tasenbur koi naka aiter. Asenoki aitang, iba ya dang bilemdi, ni tashi mait, kü dak tajung kecha mali, tangar tajungba ta kodang asenoki ibaji bilema aitir, asenoki tajungtiba nung nüburji tenzüktettsü ta asüba ka aji shisemer. Arogo telen balala nung tenzüktsü nübu tasen koi ka tanü aiter. Ner lenisüba tasen nung jiteta aliba lenmang sü metema tajungba renemshia anitsü nübur timla aser sarasadem. Tanü asen arogo kechi lir asen jakdang tenzükertemi wazüka toktsüba senmang ta züngshia, ajaki mulungsua, ajemalua, nungloktsüba mapa takok ngua inyaktsü merangdi ni ta ayongzüker. Tsüngremi arogo pur ajak moajang, kanga dang pelar. Tepela o aser tayongzükba o tajung asoshi asenoki kanga dang pelar, Tsüngremi tanünertem ajak moajang ta sarasademtsür. Tang mapang nung asenoki Kibuba dang tenlaba agi asenoki asen Tsüngrem külemdi, aser iba tenla meshiteta bendanga agitsü asoshi asen sanüker Reverend T. Ariba Imchen pai iba sarasadem agitsü mepishir. Tenla kar yamai zünga metetdaktsür. Engineer and Mrs. Akümdong Walling, kibong tasen akümba tenüng nung sen 50,000 agütsür. Aser Merentushi Aier tenüng nung sen 20,000 agütsüba pela shisa agizüker. Asen nübur masü nung ya zünga metetdaktsür, Mr. and Mrs. Benri Lotha ajanga ter shilem October, November, December ta 31,000 agütsüba pela shisa agizüker. Asenok den sarasademer. Hallelujah, tianglur taküm Tsüngrem. Küm tenzüker ita anabuba, onok longjemtsüsa nai moatsüogo kanga dang pelar. Ana talang nungi tanep, pei pei khuret bener, na dang tenla tajung bena, O Kibuba na külemtsü koda tebur tajung. Iba telongjem nai maneni dang moajang, meshitetdakjang, aser taküm shia nem arishi maneni apulokja dang, na tajungtiba nung külemtettsü, shilem agitettsü moajangma. Talisa item ter shilem, tepela tenla, temoatsü tenla, meshiteba tenla, koda bena arur, semer bena, roker bena, noklang bena, O Kibuba tetenlar talidang ano nai moajang, aser ne arogo wadang asoshi, item tenlatem ajanga tajungtiba aja yanga, O Kibuba, shilem agitettsüsa nai item tenlatem moaja meshitetdakjang. Temeim taküm Tsüngrem nem dang bendanga tokja, taküm shia, tekülemer shia, moaja sarasademer, ya ajak teti Kibur ne mulungsang. Amen. Tsüngrem tenüng sanga, ano maneni teloki ken ka tendi, ken number 444, 404, Shiba dak amanger ni metet. Kotaba süngmangtsü taoji kü dang metetdaktsü. Koda Khristai ni alangzü ni metemsü aka. Shiba dak amanger ni metet, aser kü mulung dangi ya arur. Pa dak nung laktsüba mapa, pa ya jak inyaktsüsa. Kümtettsü tamang maparen, koda pa ya agütsü, pa o amang nung tesünep ni rajemtsü makok. Shiba dak amanger ni metet, aser kü mulung dangi ya arur. Pa dak nung laktsüba mapa, pa ya jak inyaktsüsa. Tanelai temeim Pa arutsü ni memetet, mapangji kodang lar, pa maru jungi otisü, aruta kang otir. Shiba taküm anger ni metet, aser kü mulung dangi ya arur. Pa dak nung loktsüba mapa, pa ya jak inyaktsüsa. Sentong dang jagi meyipdi, Arogo nungi tepela o. Yangi Engineer K. T. Wapang Ao dang iba mapang agitsü mepishir. Yangi teti akümtsüba aliba mendenbuba, asen sanükertem ya anir, yangi amangba pur kuinaka tanü asenok atenshia lir, nenok ajak dangi Tsüngrem temeim salem abener. Arogo nungi tepela o, olen ka shitsü, maongka ket angu nung, Tsüngrem tenüngsanga noktaker. Tamasa, tasenbur kuinaka aiter, parnok asenok rongnungi, tanü nungi külemi ama liteba iba Arogo ministry balala nung tenzüka aotsü asoshi kanga dang pela parnok agizükba metetdaktsür. Tanü anenertemji ministry balala nungi 189 anener, aser iba maji iba temelenji aiter. Küm 6, 7 tashi pei ataba mapang apensa ministry balala nung tanü kuinaka takokba nung anener, anema lia arishi temoatsü nung anener, asenoki Tsüngrem tenüngsangdi. Kechiyong, külem metemsor, külemi aitertem, iba tepela anogo ajuru naka majuruteti, iba alima nungi pilaoba asenok den ishika tensema lir. Asenoki parnok asoshi kanga dang sasaja bilemer. Tanü na ne sempet mapang shisatsü aser nübu tajung agi nai arogo nung ministry balala nung koda tenzüka aru, ibaji ajanga asen arogo tali tashi taitba tejaklen ya aniba angudang, arogo nunger ne tsüngdang kanga dang, na aser ner kibong dang kanga dang pelaba metetdaktsür. Tanü na anenakasa arogo longzüka ama, na aser ne kibong ne nübu maneni dang arogoi nungdaktsü, ana asüngdang ya dak na asütsü, anungji nai maneni iba shilemji agitsü asoshi nenoki mulungsoa dang, ernema dang atang ni ta asüba temepishiba ka arogo ajanga metetdaktsür. Ne teyari, ne mapang na tenlaba koda nai agütsüogo tenlago iba asoshi arogoi na aser ner kibong dang kanga dang pelaba ano maneni lepsha metetdaktsür aser aji oda ano tarutsü nunga ne nübutem nungdaktsü ni ta arogoi mepishia asüngdanger aser maneni sarasademtsü atar. Anungji nenoki iba timla aser tamang nungji ano külemi arogo den ama liteba tenzüktsü mulunga dang atang ni ta asüba iba ojang tepelaba ojang ka den Tsüngrem nem tenüngsang agüja temoatsü meshizüktsü ar ko tenüng nung tepelaba o tatsüka metetdaktsür. Kanga dang pelar, Tsüngremi maneni moajang. Amen. Ano maneni tenzüker melentepa mapangji asenoki agidi aser iba sentong agitsü asoshi Reverend I. Wati Jamir dang pa nem iba sentong agitsü mapang agütsür. Temeim menden aser külem amangba purtem, tanü ya asen arogo asoshi kanga dang tongtibang sentong ka lir. Tsüngremi moatsüba tenzüker tajung aikati asen arogo asoshi parnok nem Tsüngremi moatsüba tajungtiba agi tenzüka arur külen, asen arogo iba jenjang tashi bena tua toktsür külen, mapang tatsüka asoshi tenzükba nungi süti agiba anogo. Aser ano parnok melena nübo tasen tajung aika dang aji asen arogo nung arua agi join asüba anogo ka lir. Aser ibai asenok asoshi kanga dang mixed feeling. Tejenburtem, Aortem asoshi kanga dang menungra bilemer. Ano tasen aitba asoshi kanga dang pela bilemer ta asüba mapang ka nung yangi lir. Arogo tenüng nung deacon ajanga pelaba asenok dang shia toker asünung, ni pelaba ojangji kecha lepshia mashir, saka Tsüngremi tenzükertem shinok anenogo, maneni noktakam aser kibongtem moajang ta arogoi sarasadem nung maneni yaritsü, ibaji metetdaktsür, tasen kui nanga arur. Ano sarasadema asenok teka amteper Tsüngrem tenzükba nung Tsüngremi asenok moatsütsü sarasadema tati ta asüba ibaji shisemer. Yamai asütsü, sarasadema na agitsü, aser ibaji mezüngbuba nung asenoki tanenertem asoshi sarasadema agütsüba mapang ka agitsü. Asenok aikati ajak ita südi ya list ya ngura litsü, saka ni tanenertem tenüng azüngtsü, nenok nem agütsüba nungji maliba karbo tensema ni azüngtsü, aji printing asüdang aji miss out asüba kar lir. Anungji asenok ajaki temulungjang nung sarasadema atadang ni parnok tenüng azüngtsü, tanenertem shinok tenüng züngdir, nenok menaliba tesem nungji nokdaktsü ni mepishi. Nenok nokdaka atatsü, aser ni nenok asoshi sarasademer külen amentsü. Aser iba sülenji tasen kui nangka arur, ni nenok tenüng azüngdang tasentemjibo kiyonger ya aser arogobur ya nenok tejak tasenji nguner asünungji, nenokbo iba langpang yagi ni tenüng azüngdang atutsü asoshi mepishir, aser nenok atur külen, nenok atema sarasadem mapang ka agütsütsü ta asütsü. Anungji tejenburtem, tanenertem ni tenüng azüngtsü, tenüng azüngdang nenokbo aji kümai ka dang tenzüka arur asünungji nenok tejakjibo ajaki meteta lir, taji nenok menaliba tesem nungji dang nokdaka atatsü ni mepishia metetdaktsür. Ni tenüng yamai azünger, tenüng azüngdang karbo terabo miss asütsü akok, tenüng aika asünungji saka nenoki aji angajema aji nokdaktsü mepishia metetdaktsür. Mezüngbuba nung deacontem rongnungi, Deacon Mr. Awati Jamir, Waromung Town Fellowship, Late Mar Jamir, Chuchuimlang, Lungmen, Late Endem Sübongen, Chuchuimbang, Yongkem. Mapang sür nungi, Duncan Fellowship nungi Mr. Tiatemjen Mangmudong, Aoshi Longkumer Ongma, Temsenungsang Kangtsüng, Mineken, Chuchuimlang Town, aser Semetem nungi Rongsen Wati Bongen Mangmudong, aser Late Imna Nungsang Ningtangri Jangki, aser M. Chubawati Waromung Yensem, Imtiaküm Yimjingkimong Yensem, Lima Merang Chuchuimbang Signal, Lima Temsü Waromung Merali, Bendang Susang Longmisa Longmen, Yimtenzükba Süngratsü Longmen, Samajungba Longmisa Longmen, aser Mr. Lanu Sengkem Satsükba Town. Arogotsür tenzükla, Yimtilemla Anaki Duncan, Arensangla Mopungchuket Town, Moakala Jamir Changtongya Semetem, I. Ayangla Longkumer Changtongya Yensem, Tiasangla Yangyimsen Merali, K. Arenbenla Molungkimong Merali, Wapang Inla Jamir Süngratsü Merali. Süngtikongro nungi Chubazüngla Changtongya Duncan, Tekasangla Ongma Duncan, N. Temsüzüngla Jamir Changtongya Duncan, Mary Longjang Town, Senso Inla Ozüküm Mongsenyimti Town, Yangermongla Molungkimong Semedem, Obangnungla Mopungchuket Insem, Bendangmenla Mangmotong Signal, Yimkongsangla Chungtia Merali, Bendang Naro Chuchuyimlang Longmen, Nungshiinla Longba Longmen, Merensula Chuchuyimlang Electrical. Town Youth Ministry nungi Mr. Chuba Nixon Longchar Süngratsü, Vice President and President, Miss Misangla Jamir Ongma, AGS aser General Secretary, Temjennungsang Ongma, Advisor cum Treasurer, Yinsem, L. Temsü Jamir Chuchuyimlang, Advisor cum Treasurer, Longmen, Miss O. Ajungla Onger, Executive Member. Choir Member, Duncan Fellowship nungi, Bendangyala Kangtsüng, Rarenkala Ongma, Yimchawabang Jangdang, Yimotemjen Mongjen, Temsüchungba Waromung, Temsüwaling Kar, Martha Mangmotong, Rongsenmenla Waromung, P. Ajiba Molungkimong. Town Fellowship nungi, Sakusen Mopungchuket, Longzüngmeren Chuchuyimlang, Temsüjila Merangkong, Nükshilemla Longjang, Imdangbongla Mongjen, Imlisangla Jangdang, Temjensangla Lirmen, Amenla Onger. Semedem Fellowship nungi, Bendangla Aier Waromung, Talilemba Chungtia, Sübongwadi Molung Yimsen, Moanüngsang Jangtongya, Temen Imjin Mangmotong, Kikemsüngba Ongma, Akala Imti Longjang, Moasenep Tsütir Yimjin Kimong, Late Imlitemsü Chungtia. Yinsem Fellowship nungi, Metemkokla Kar, Rentimongla Asangma, Tiakala Yangyimsen, Tiakümla Longkümer Jangtongya, Atula Amri Jangki, Sengtichuba Molung Yimsen, Watikümba Kar, Aotemsü Jangtongya, Takumela Tsütir Yimjin Kimong, M. Wati Yimsong Onger, Limatemsü Kar, Tongpang Yongdang Waromung. Signal Fellowship nungi, Talakjungla Kinunger, Tiamenla Merangkong, Tiadola Salulamang, Rebayula Yangyimsen, L. Atula Lakuni, Sendila Lemtor Kangtsüng, Yimtiliba Yimjin Nokpu, M. Olem Pungan Salulamang, Chuba Sangla Kangtsüng, Temsüliba Merangkong. Merali Fellowship nungi, Sashila Yimsung Longjang, Helen Aliba, Yimshiyala Tibuya, Atila I. Mongchen, Ayola Imjen Lerman, Alemla Longchar Lerman, Shilumenla Lerman, Temsü Jamir Longjang. Longmen Fellowship nungi, Lima Kümla Chuchuimlang, Amenla Kichu Kensa, Yimküm Temsü Chuchuimlang, I. Kari Ayer Javu, Yimli Tongzük Onger, Porchila Chuchuimlang, T. Alemla Jami, Talia Angla Chuchuimlang, Tianungla Yachang, Asüngla Longkong, Apenla Jamir Kangtsüng, A. Temjin Jamir Longjang, Pordushi Waromung. Yongküm Fellowship nungi, Alemzüngla Longsa, Temsüla Lemtur Kangtsüng. Aser electrical nungi, Yimkong Senla Molung Kimong. Christian Education Ministry nungi, Duncan Fellowship, Chubainla Kichu Chungtia, Yimotemjin Longchar Nokpu, Nungtisang Ayer Yachang, Samuel Pungoner Salulamang, Wapong Tushi, Mongsen Yimti. Town Fellowship nungi, Dr. Akümlong Tibuya, Yimna Tushi Changki, Lima Tushi Asangma, aser Akala Sendi Yangyimjen. Semedem Fellowship nungi, Yimna Tola Kichu Chungtia, Sendi Nungla Yimsung Merangkong, Taochila Pungan Changki, Tiakaba Longkümer Longsa, Wati Naro Jamir Kangtsüng, Meren Tsütir Molung Yimsen, Tsüktirenla Yangyimsen, Atula T. Jamir Akuya, Eminok Akuya, aser Signal nungi Ngangshi Mongla Asangma, Tushirinla R. Imchen Chungtia, Pordemsü Aliba, Kilangsangla Changtang, Temjenkala Chichuyimlang, I. A. Wati Jamir Chichuyimbang, Nükkenchila Lakuni, Yimchungla Imchen Nokpu, Bendangmoa Süngratsü, Amla Jamir Longsa, A. Limala Imsong Yangyimsen, Sitsüngkala Longchang, Metemtula Kar. Longmen Fellowship nungi Bendangmongla Chichuyimlang, Ashila Lirmen, Tushinenla Mokokchung, Imti Nungshi Kangtsüng, Tia Moa Tsütir Molung Kimong. Yongkam Fellowship nungi Yimtila Mopungchüket, Bendang Nüngsang Mongsen Yimti, Tia Menla Mangmetong, Atenchinla Lirmen, Yimti Udet Yangyimsen, Lanu Yanger Akoya, Mr. Lima Chungshi Waleng Nokpu. Home Evangelism and Counseling Ministry nungi, talangka nokdaktsü saka odang arema nokdaka dang. Tangkan Fellowship nungi Benjong Ozüküm Süngratsü, Alemsula Chichuyimlang, Temsümongla Changki. Town Fellowship nungi Sentikala Süngratsü, Sentinaro Chungli Yimsen, K. Rongsenla Tibuya, Washibokla Chichuyimlang, Yimyamokla Mopungchüket. Tzümedem nungi P. Atula Mongchen, S. Akala Moayimti, Y. Amongla Mopungchüket, Temsüyimsong Wamaken, T. Akala Kar, Rongsen Sangla Mongsen Yimti, Süpongmeren Waromung, A. Narola Jangkija Jangki. Yensem Fellowship nungi K. Tongpang Jamir Aonokpu, Yimsürenla Jangtongya, Chilimeren Kangtsüng, Markaba Yangyimsen, Chubasenla Mongchen, Moajungla Longmisa, Limasenla Jamir Merangkong, Aotula Yimchen Lirmen, Lirmen aji mera liasü Limasenla tenaji, aser Longmen nungi R. Alemla Mongsen Yimti, aser Yongküm nungi T. Lanu Lemtur Kangtsüng, Mrs. N. Amongla Tsütir Molung Kimong, Alembokla Longsa, aser T. Angangla Longchang. Taba ola nungi, Yimdang Jungla Jungtia Tangkan, Lanutushi Aier Lirmen Merali, Ajungba Longkümer Aonokpu, aser Otiyangla Yimsung Onger Merali. Mission Board member nungi, Chubala Lemtur Kangtsüng Semetem, P. Ozüng Jamir Kangtsüng Signal. Taküm tanener ajak agi 191 lir, nenok tenzükba tajung asoshi, aser arogo asoshi, bendanga kaja nenoki inyakba asoshi, arogo tenüng nung pelaba ni ibaji metetdaktsür, Laishiba ka azüngtsü, aser ni nenok tanenertem asoshi sarasadem ka agütsütsü ta süner. Mati tapu 25, tokong 19 aser 20, 21 ni yamai azünger. Tang mapang talangka lir külen, item kilir kibur aru, aser parnok den senji züngdangtep. Idangji muri pungu agizükbai, ano talila muri pungu bener aru ashi, Kibur, nai kü nem muri pungu agütsü ajiang, ni ano muri pungu talila ajangzüktsüogo. Par kiburi pa dang ashi, lanlia, tajung aser temulung lemtetba kilir. Oset ishika madak nedak temulung lemteta liasü, ni na oset aika madak yutsüdi, na ne kibur tepela daki ya. Tsüngremi iba o ajanga nenok moajang, nenok mezüng Dimapur Ao Baptist Arogo nung tenzüktsü aidang, tanü jenjang dang nung yagibo ano tera tesülen liasü. Aser nenoki tenzükba ajanga, tanü asen arogo iba jenjang tashi nenoki bener arutsüogo, nenok tenzükba tajung asoshi kanga dang pelar. Aser tanü yangi nenok tenzükba tenüngchia shimba nung anenakasa, ano arogo nungsa lir, anungji mapang tatsüka sülen ano tesem kar nung, aser ano ministry kar nung, aidagi asenok teka amteper inyaktsü arogoi sarasadema dar, nenok wadang aser nenok mapa tajung asoshi pelar, ni Tsüngrem nungi temoatsü mishia sarasademer. Kodaker taküm Tsüngrem, nai onok alima meimchir shia kümzükbaji, na tenzüktsü asoshi nai onok kümzük. Na onok nem koba sempet balala agüja lir, item sempettem ajungaji na tenzüktsü asoshi onok nem agütsü. Kibuba taküm Tsüngrem, nai kümzükba nüburtem, nai sempet agütsüba atianutem aika, ne sempet tajung amer külen, nai agütsüba taküm tajung lia, na tenzüktsü mebilemtetba takümtem jenti lir. Saka Kibuba taküm Tsüngrem, yangi Kibuba nai meimba, ne tenzükertem koi nangkadi, parnok nem agütsüba taküm, parnok nem agütsüba sempet tajungtiba agi, na tenzüktsü asoshi yimli ngua, na tenzükba nung parnoki kümai ka dang iba arogo nung tenzüka arudaktsüogo. Parnok mapa tajung asoshi onoki ne nem tenüngsang tetushi konang ajunga agütsür. Parnok tajungtiba agi, mapang bendanga agütsü, taküm bendanga agütsü, sempet bendanga agütsü, rongsen bendanga agütsü, aser yamaji parnok contribution tajung ajanga, tanü Dimapur Ao Baptist Arogo koba jenjang nung lir ya tongtitugo. Hallelujah, Oba onoki parnok mapa tajung asoshi ne nem tenüngsang agütsür. Temeshiba Tsüngrem, na tenzükbaji kodanga tendok masü. Tenzükba mapang nung, taküm nung onok, Kibuba inconveniences bo aika dang onoki achirur. Struggles aika dang onoki achirur. Saka Kibuba item ajungaji ajangdanga arur külen tanü yangi südi agiba mapang tonga nai parnok aniogo ne tenüng asanger. Tsüngrem Oba, na tenzükba nai kodanga mungui medoktsür, na tenzükba asoshi ne tenangzükba temoatsütem jenti lir, anungji tenzükba mapang nung nai parnok koda ne temoatsü ma nung aniogo. Tenüngja tenzükba nung tanü südi agia kasa iba temoatsüjibo parnok dang nungi nai pila bener maotsü. Saka ano tali temaba jenjang nung nai parnok ajungketa nai moatsütsü. Mapang tatsüka arogo nung tenzükba temoatsü to ano tanü tashi onoki akira koda, jangja jangja meteta parnok taküm nung ibaji ajangshitsü. Parnok kibongtem nung ibaji ajangshitsü, O Tsüngrem nai taochi agüjang. Aser tanü yangi Kibuba arogo nungi tenzükba nung südi agia kasa, nai mulungba süra bangla, ano Kibuba jenjang balala nung iba kasa arogo nungsa na tenzüktsü nungoda. Anungji Kibuba nai parnok nem anema aliba taküm agüjang, arishi moajang, aser parnok koba sempet agüja lir ibaji na tenzüktsü asoshi dang agütsü asünungji, tenzükba nung ano mititemi parnoki amshitettsü Oba nai ira. Ne temoatsü ajanga nai parnok ania moajang mano aser na tenzükba temoatsüji, Kibuba parnok dak nungi mesamadaktsü parnok taküm tepiyong, aser ano Kibuba parnok dak nungi jakzükba chirnurtem semchi sentemi agitettsüsa, iba temoatsü parnok den lidakjang ta Yisu ki nung bendanga adokja, ne tenzükertem asoshi ne temoatsü mishia sarasademer, Oba ne mulungsang. Amen. Tsüngremi moajang, amentsü mepishia. Tasen shimertem ni tenüng azüngtsü, anungji nenokbo iba langpang yagi ni tenüng azüngdang arutsü asoshi mepishir. 2023 küm ministry balala nung tasen shimertemji yamai litsü, deacon nung Mr. Pordoshi Waromung, Longmen Fellowship, aser Mr. Aisanen Longkumer, Chuchuimlang, Yongkam Fellowship. Langpang yagi atutsü mepishir. Mapang ser nung tangka nungi Yimtiaküm Lakhuni tangkan, Nüngsangyanger Chuchuimlang tangkan, Limayimjen Longja tangkan. Town Fellowship nungi Yashidangi Chuchuimlang, Aosashi Tebuya, aser Yimsensübong Mopungchuket Semetem, Yimtitushi Longjar Mulungkimong Yinsem, Yimkongmeren Jamir Yajang Yinsem, Akangyanger Longküm Signal, Tiatemjen Jamir Longküm Merali, Moasenep Chuchuimlang Longmen, Miyakümba Jabu Longmen, Temsaküm Mongsenyimti Longmen. Arogotsür tenzükla, T. Atsüngla Lemtur, Yimjen Kimong Yinsem, Alemnungla Kensa Signal, Tiamenla Yaongyimsen Merali, S. Ayola Yimjen Lirmen Merali. Süngti Kongro, Lanuinla Waromung tangkan, Merennungla Mangmudong tangkan, Moainla Mongsenyimti Town, Yimtirenla N. Jamir Molungyimsen Town, Tialila Longchar Süngratsü Semetem, B. Asangla Longkümer Ongma Yinsem, Sendila Jangki Signal, Akala Jamir Longmisa Merali, Masainla Chuchuimlang Longmen, P. Anungla Aier Waromung Longmen, Sashikümla Waromung Electrical. Youth Ministry nungi T. Lanuabang Vice President Asangma Yensem Fellowship nungi, Imna Tila Tsütir Assistant General Secretary Longmisa Signal nungi, Rebatemjen Advisor cum Treasurer Changtongya Yensem Fellowship nungi, Tsüktichuba Advisor cum Treasurer Chuchuimlang Longmen, Bendangingla Ao Executive Member Mongchen Longmen. Christian Education Ministry nungi, Tangkan nungi, Benjong Waling Süngratsü, Obangtemjen Longmisa, Bendangsenla Aier Süngratsü, Likok Mongla Longsa, Temsüla Tibuya. Town Fellowship nungi, Ao Bendang Chuchuimlang, Sendi Changtongya, Nüngsangyula Salulemang, Ajungla Imjen Mangmetong. Semeten Fellowship nungi, Merang O Chuchuimlang, Talichuba Waling, Moayimti, Sashilila Longchang, Takurenla Longkong, Talirenla Chungliyimsen. Yensem Fellowship nungi, K. Moachungshi Ao Kar, Sendimela Waling Tibuya, Akümla Aier Molungyimsen, Nükshizenla Ongma. Signal Fellowship nungi, Temjenmongla Mopungchuket, Anenla Imjen Nokpu, Tushinaru Jamir Kar, Limakokla Chuchuimbang, Lanusenla Nokpu. Merali nungi, Alemba Longchar Lirmen, Katila Tsütir Molungyimsen, Taku Sangla Ao Ao Nokpu, Imna Sangla Ao Nokpu. Oriental nungi, Kora Mensang Mopungchuket, Yimsü Inla Longchang, Molonaro Ao Kensa, Yimti Inla Süngratsü. Longmen Fellowship nungi, Sanen Nüngsang Longkümer Chuchuimlang, Yimkongliba Asangma, Yimkong Nuchet Changki, Sendijungla Mangmetong, Mijungla Chuchuimlang, E. Chubadila Onger. Yongkem Fellowship nungi, Lanuyanger Yaongyimsen, Sendiyanger Mongsenyimti, Tia Moa Tsütir Molungkimong, Lanutushi Yaongyimsen, Sendisangla Imjen Kebza, Tianungla Jamir Akoya, aji electrical nungi par pezü jalitsü. Choir member nungi, Tangka nungi, Temjensongla Kangtsüng, Imnamela Chuchuimlang, Merenjungla Mangmetong, Moyani Longchang, Sendiyongla Longkümer Merangkong, K. Anungla Aier Yachang, Tia Imjen Mangmetong, Udiyabang Ozüküm Mongsenyimti, Yimsütushi Changtongya, Timar Jamir Chuchuimlang, Ayimnüken Kebza Longchemdang, Alemongba Chuchuimlang. Town Fellowship nungi, Amakla Jamir Chuchuimlang, Anungla Ozüküm Waromung, Azüngla Chuchuimlang, Asangla Jamir Süngratsü, Tushilila Aliba, Bendangmongla Kar, R. Atula Pungan Moa Imti, T. Imo Jamir Mongsenyimti, Temsüyanger Longba, Temsümeren Longba, Tia Temsü Temsümeren Longsa, Tia Temsü Longsa, Menang Nuchet Aliba, Yimkong Zülu Lakuni. Semeten Fellowship nungi, Benangmela Ongma, S. Asenla Kangtsüng, Watila Molungyimsen, Ajungla Chuchuyimlang, Marpokla Longsa, Yanger Nüngsang Yaongyimsen, Lipokmeren Kangtsüng, Mr. Zülumar Chuchuimlang. Yensem Fellowship nungi, Lima Inla Jamir Asangma, Tainla Pungan Asangma, Temjenkala Kar, Atula Jamir Mangmetong, Chungshilila Aliba, Sangyumenla Mongsenyimti, Tainla Changtongya, Nungshilila Aier Molungyimsen, Lanu Pungan Aliba, Sentongyanger Longkong, Lipok Merangkong. Signal Fellowship nungi, Ajungla Lemtur Longmisa, Asenla Longkümer Ongma, Moayangla Kensa, Ao Inla Ao Nokpu, Nükentula Yaongyimsen, Chubadula Kar, B. Arenla Longkümer Changtang, Yimli Bendang Nokpu, Mar Yimsung Kangtsüng, Aiyanger Lemtur Chuchuimlang. Merali Fellowship nungi Alemjungla Jungtia, Sütsüngkala Longjang, Amenla Waling Süngratsü, Lanukala Imchen Changtang, Yimkongtsüngla Longsa, Temsümela Longsa, Arenbenla Molungkimong, Arenbenla Molungkimong, aser Bendang Sashi Yimchen Lermen. Longmen Fellowship nungi Porlemla Nokpu, Yimlikala Yangyimsen, Bendangmongla Mopungcheket, Wangshimongla Kar, Tekasangla Süngratsü, Mingma Mekeli, Takokümba Changtongya, Yimsüsüngit Onger, Süpongtsüba Longjang, Alongba Longjang, Yimtitemjen Molung Yimsen, Lanusüngit Chuchuimlang, Imna Matsüng Chuchuimlang. Yongküm Fellowship nungi Tiasangla Kangtsüng, Sentitula Aliba, Kotoli Chamir Onger, Ashila Changki, Limasangla Mongsenyimti, S. Alemla Mongsenyimti, Yabangtushi Nokpu, Moanungba Changtongya, aser Mi Kümzük Wamaken. Electrical nungi Tiamenla Mamutong, Achungla Tia Changtongya, Temjen Nungsang Imchen Longmisa. Taba ola nungi Laisenla T. Kichu Kensa Tangkan, Temjen Nungla Salulomang Town, Sendimemba Jamir Akhuya Town, Moakümzük Pungan Mongsenyimti Town, Noktir Aimolir Mongchen Town, Sendilila Jamir Longjang Merali, Yimlitemjen L. Ao Lermen Merali, Martemsüla Imchen Nokpu Yongküm, Imtinaru T. Longkümer Longsa Yongküm, Nungshi Inla Yajang Yongküm, Sangtsüng Longchari Changki Yongküm. Home Evangelism and Counseling Ministry nung, tangka nungi, Chuba Angshi Kensa, T. Mi Longkümer Changtongya, Akangkokla Ongma. Town nungi, Watilemla Chungliyimsen, Taliyangla Kar, Alila Ozüküm Kar, Sendisüngla Jamir, Yimchen, Mopungcheket, Alila Ozüküm Yimchen Kimong, aser Sendisüngla Mopungcheket, Satemongla Kensa, Apenla Aier Mopungcheket, Satemongla Kensa Town, aser Apenla Aier Mopungcheket Semetem, aser P. Amenla Tsütir, Moayimti Semetem, Bendangila Lermen Semetem, Chimensangla Lakuni Semetem, Limala Longkümer Yangyimsen Semetem, Achungla Chuchuimlang Semetem, Sakurepla Moayimti Semetem, Limawati Yimchen Kimong Semetem, aser Asungla Changtongya Yinsem, aser Mentangsangla Changtongya Yinsem, Yimti Inla Wamaken Yinsem, Signal nungi, Yimlitemsü Longba Yimsen, Lima Yimsung Yang Yimsen, T. Rema Mongchen, Signal. Aser Merali nungi, Nüngsangtemsüla Longkümer Changtongya, Awati Jamir Lakuni. Aser Longmen Fellowship nungi L. Asenla Chuchuimlang, Zülula Longjang, Lanu Yimchen Mongchen. Aser Yongküm Fellowship nungi S. Akhala Salulamang, Limasangla Kangtsüng, Narokümla Yang Yimsen, Martsüngba Nokpu Yongküm. Aser Electrical nungi Miss Talimela Chuchuimlang. Mission Board Member, Doctor Sako Imchen Mangmetong Tangkan, aser Mister Manen Longkümer Changtongya Semetem. Kanga dang akümketa asenok rongnung, asen arogo nung tenzüktsü asoshi nübo tajung Tsüngremi moatsüogo. Kanga dang Tsüngrem tenüngsanga bilemer, aser nenok shinokisa arogo nung tenzüktsü asoshi Tsüngremer tajaba angateta arogo nung tenzüktsü mulung süa langzükogo nenok ajak dang kanga dang pelaba metetdaktsür. Tsüngrem tenzükba nung Tsüngremi ano maneni nenok taküm kibongtem moatsütsü. Ni Laishiba ka azüngtsü, aser item tenzükertem asoshibo asenok lokti külemi sarasadem ka agitsü ta asütsü. Anungji ni Johan, Osang Tajung Johan tapu 21, tukong 15 nungi 17 tashiji, yangi tishimer shinok lir, nenok nem iba Laishiba ya agütsüner. Parnok chiyongzüker külen, Yisui Simon Peter dang ashi, Yona chir Simon, item dangi tali nai ni meimer asü? Simoni pa dang langzü, Hao Kibuba, ni na meimer ta nai metet. Pai pa dang ashi, Kü san janutem mesüang. Pai pa dang ano tanaben ashi, Yona chir Simon, nai ni meimer asü? Pai pa dang ashi, Hao Kibuba, ni na meimera ta nai metet. Pai pa dang ashi, Kü santem nükang. Pai pa dang tasemen ashi, Yona chir Simon, nai ni meimer asü? Yisui nai ni meimer asü ta pa dang tasemen asüngdang nung Peter jashi. Anungji pai pa dang ashi, Kibuba, nai ajak meteter, ni na meimera ta nai metet. Yisui pa dang ashi, Kü santem mesüang. Asenok tenzüktsü asoshi Tsüngremi maongka agütsüba, pa meima asenoki langzükogo. Aser iba langzükbaji pa santem mesütsüba, pa santem anüktsüba asoshi nungloktsür. Anungji iba tangatetba nungji, küm kuinaka iba arogo nung tenzüktir, tenzükdang iba taochi nungji santem mesüba, santem anükba, santem aniba nung shilem tajung agitsü Tsüngremi asenok moajang. Item tenzükertem asoshi asenok ajaki külemi sarasademtsü. Tsüngremi taba nem tenzüker tajung jenti moatsüba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Tanabuba nung, tanü nungi parnoki arogo nung teka amdaka tenzüktsü asoshi tenzüker. Anungji Tsüngremi parnok nem arishi moajang, anema aliba taküm agüjang, aser tenzüktsü asoshi tashi balaka parnok nem agüjang ta asenoki sarasademtsüdi. Tenzükba nung tajangshiba aser struggles aika dang ajurutsü akok. Saka item ajakji liakasa Tsüngrem tenzüktsü nangzüker aiba nungji ajemdaker rangloker külen, kechi akia metsükdangi tajungtiba nung sentsü makai parnoki tenzüktettsü. Aser parnoki tenzükba ajanga asen arogo ano tali tejakleni benotettsü iba taochi agüjang ta parnok asoshi sarasademtsütsü. Anungji item onoktemji shia, asenok lokti, asenok ajaki asen tenzükertem asoshi bendanga agüja temoatsü mishia sarasadembaji külemi sarasademdi. Taochiba takoksang kodaker taküm Tsüngrem Oba, Yisu onoki ne nem tenüngsang tetushi konang ajunga agütsü. Oba na temoatsüba Tsüngrema nai lenaniba nai ajungba asoshi pelara. Kibuba taküm Tsüngrem Oba item tenzükertem yangi Dimapur Ao Baptist Arogo dang tenzüktsü asoshi nübu pai ka ya Kibuba nai moatsüba angudang. O hallelujah, Tsüngrem onoki ne nem tenüngsang tetushi konang ajunga agütsürane Kibuba. Na tajung Tsüngrema nai moatsüba nai ajungba asoshi, O Kibuba ne tenüng asanger. Item Kibuba Yisu tenzükertem nai shimtet, aser nai parnok nem iba maongka agütsü, parnoki langzükogo. Ne taochi anguba asoshi ne tenüng asanger. Maneni Kibuba taküm Tsüngrem tanü nungi tenzüker külen, parnoki Dimapur Ao Baptist Arogo nung, O Tsüngrem na tenzükdang, nai Kibuba taküm Tsüngrem Oba item tenzükertem nem ya arishi moajang mano, Kibuba taküm Tsüngrem. Anema aliba taküm nai parnok nem agüjang mano ta Kibuba ne dang sarasademer. Aser nai tenzüktsü asoshi nai shimtet asünungji, Kibuba na tenzüktsü ashi, onoki Kibuba mashilentettsüng majemoktsü. Saka na tenzükba nung taküm bendanga agütsür külen, nai agütsüba sempet tajungtiba agi, Kibuba taküm ajunga bendanga agütsür na tenzükdang, O Tsüngrem nai item nai meimba ne tenzükertem ya balaka dang nai ajungketa amshiang mano ta ne ket nung dang onoki bendanga toktsüra he Kibuba. Na tenzüktsü asoshi nangzükba nungji danga Oba na pelar akok. Anungji Kibuba taküm Tsüngrem Oba, na tenzüktsü asoshi pela shisa parnoki agizükba, aser iba nungi tanü nungi tenzüka aotsü asoshi tenzükdang, temeshiba Tsüngremi nai parnok aniang mano Tsüngrem. Takok agüjangma parnok tenzükba nung. Aser Kibuba taküm Tsüngrem tenzükdang na sentsüwangshi asoshi bendanga agüja, mapa nung takok ngua tenzükba dang ashi, Kibuba taküm nung tenzükba nung, Kibuba onok taküm nung temerenshi khuret bendeloka metenzüktsü. Tsüngrem ne taochi parnok nem agüjang ta sarasademer. Tanü yangi Kibuba tenzüker tajung jenti, taba nung moatsüogo ne tenüng asanger, onok ajunga yagi teka amteper külem, na sentsüwangshi asoshi, ne arogo asoshi, Kibuba onoki tenzükdang, Tsüngrem tamang telongjem ka agüjang, onok tesendaktep nung shisatsü nung, aser tamang telongjem sarasadem nung, longjemer külen arogo asoshi inyakdang, ne sentong tajung jenti iba arogo nung atalokdaktsütettsüsa, tashi balaka agüjang ta, na nungi taoji meshir. Tenzükertem shinok na tenzüktsü asoshi pela shisa agizüka lir, tanü nungi tenzüka aodang, tenzükba nungbo temoatsü yamai ado ta parnoki taküm nung ajangshitsüsa, iba taoji agi parnok aniang ta, ne ket nung dang tenzükertem ajunga bendanga adokja sarasademer, Oba nem mulungsang. Amen. Tsüngremi tenzükertem ajak maneni moajang. Mapang kümzüktsü asoshi, asenok talangka menogo, anungji mena lirtema, saksalema asenok ajak külemi ano ken nokdakti, oda menokdaknertembo, menokdak yonga kecha masü. Amentsü mepishir. Maneni asenoki Tsüngrem tenüngsang ken adenba ajanga, Kibuba Tsüngrem külemba nung shilem agitsü, aser aji tanü temeja ken adener, choir, Insem Fellowship nungi. Anungji tang, iba ken adentsü asoshi, mapang lapoktsür. Ken tajung asoshi, asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi aser Insem Fellowship tali maneni Kibuba wadang asoshi choir amshiang ta sarasademtsüdi. Tang mapang nung asenoki Tsüngrem o dangi meyiptsü, aser tanü onük tenüktsü shimtetba iba onük jembisü asoshi, asen Associate Pastor Reverend Alemwati Longkumer tang mapang agütsür. Khrista temeim salem. Yangi külem tenzükertemi ni metemsüba taküm nem iba maongka agütsüba asoshi parnok dang kanga dang pelar, aser Tsüngrem tenüngsanga noktaker. Mapang talangka süogo, Tsüngrem o mejembi senshi nunga Tsüngremi mepelatsü, anungji arema dang asenoki mapang tatsüka ni kü sermonji shortcut asütsü merangdi. Aser akokba tashi asenoki olung dang shir külen asenok sarasadema tembangtsü merangdi. Tenzüktsü shimtetba, ibai koda tanganetsü ola lir. Kechiyong asenok tematiba Tsüngrem tenzüker. Okila nung Tsüngrem tenzükba tetezü kar ni shiner. Aser iba sülenji tatsüba agi Kibuba Yisui tenzüktsü shimtetba kechi anema ojang ka na shir ni tembangner. Meimchir ajak ya Tsüngrem tenzüktsü asoshi yangluba takümtem lir. Kechiyong Tsüngremi yanglu. Anü ta pidinu aser alima ajak ya Tsüngremi pa sentsüwangshi asoshi yanglu. Anungji tajung asoshi kechi mapasa universe tem nung inyaker. Item inyaker ajakji Tsüngrem tenzükertem lir ta ni tanep shiner. Kechiyong item mapa tapu ajakji Tsüngrem meyong aser Tsüngrem sentsüwangshi asoshi lir. Anungji na tang sodaka liba mapa ajak Tsüngremer mapasa aser pa tenzüker ta angateti. Tang tensa asenok asen lenirtem yimten nung shimtsüba mapang, asenok tia kar maka, Christian estate saka asenoki asenok nem agütsüba yimtenji Tsüngrem makaba ama aiben inyakta adoker. Kechi mapa ajak ya meimchir asoshi Tsüngrem sentsüwangshi tajungtiba tenzüktsü agütsüba lir. Government saka, tenzüker saka, business saka, kechi mapa ajakji Tsüngremi agütsüba mapa ta ni shiner. Oda temenen mapa koba Satan ajanga alima nung yimsü aser item mapa ajanga Tsüngrem tenzükba mapa anemer. Asenoki metet. Alima nung mapa tapup ana dang lir tejangja. Tsüngrem tenzükba mapa aser moijing tenzükba mapa. Mezüng yongi Tsüngremi asenok ajak pa tenzüktsü shimteter yuja dang lir. Tetezü, tenzüktsüji Tsüngremi tama shimteter. Tanabuba nung asen freedom of will. Amshia Tsüngrem tenzüktsü mapang tajung lapoktsüba ajanga asenoki Tsüngrem tenzükteter. Tanü tenzüker melentetba sentong tajung. Arogo nung tenüng jateta tenzüktsü shimtetertem atema special Sunday. Tenzüker tejen tasen ajakji Tsüngrem tenzüktsü mulungtetbatem nenok dang arogoboi kanga dang pelar aser tenüng asanger. Arogobori nenok angudang temulung chiadang repranger aser tepela tulu nung Tsüngrem tenüng asanger. Yamaji temoatsü ta asenoki züngshidi. Tanü anogo ka nung Tsüngrem osangji kümala ka jembitsü ta bilemdangdang, Tsüngrem tenzüktsüji Tamang mapa. Tsüngrem tenzüktsüji tamang mapa. Aser tenzükba jagi tamang mapa jungkai adokdaktsür ta ni asenok ayongzükner. Aser iba mapang tajung asoshi asenok nem agütsüba yong, asenoki tenzüktsü yimli angur aser pelaseta tenzükang ni ta ni ayongzüktsür. Tanü ama Tanü ama anogo ka, asenok asoshi jangratemtsüka anogo ka lir. Aser iba anogo nung asenok pelateptsü aser tashi ichitsübaji Tsüngremi mulungbaji lir. Mezüngbuba ni ka shiner. Aser ibaji mezüngbuba tenzüker telok ka lir. Aser ibaji Khrista agizüker ajakji Tsüngrem tenzükertem lir. Parnokji Yisu Khrista nütsüngtem lir. Yisu Khrista sülen anidaka pa tenzükertem lir. Tanabuba nungji tenzüktsü tenüng jatata arogo nung tenzükba purtem lir. Tasembuba tenokji toklanga Tsüngrem tenzüktsü nüburtem lir. Tenzükba ajak Tsüngrem dang kasa dang lir. Adianutem, ajakji Tsüngrem asoshi, saka asenoki koda tenzüktet, ibaji dang tongtibang. Aser yangji dang Tsüngremer sempet tapu balala asenok nem renemtsüba asenoki lai nung angur. Tanü anogo ya tenüng jatata tenzüktsübur asoshi tenzüktsü ajangshiba, akangshiba, aser tashi shiba anogo lir. Anungji temoatsü tajungtibaji parnok asoshi asütsü. Saka ano arogobur ajak asoshi Tsüngremi temoatsü renemja lir kechiyong asenok ajak pa tenzükertem lir. Yamaji Tsüngrem tenzüktsü lenmang nung jajartem temoatsüba, Tsüngrem tenzükner jentitem Tsüngremi moajang. Tsüngrem tenzüktsü asoshi tongti insem, Tsüngrem tenzüktsü asoshi tongti insemji arogoji lir. Anungji shimtetbaji kechi atema ta süra, tenzüktsü atema shimtet. Aser ibaji tongtibangsa, asenoki Mark 3:13 nungi züngrabang, yangji Yisu Khristai nütsüng shimba angutsü, aser ni aji kar züngner. Pai tenemi atua aser pai mulungba ama itemji aja. Aser parnoki pa dangi aru. Pai 12 shimtet, shirdang tenyartem ta ajar. Anungji parnoki pa den alitsü, sayutsüngi yoktsü, aser temenen tanelatem aritoktsü, tashi ain parnok nem agütsü. Asenoki ano maneni translation, original translation nungjagi Achen Bible study nungjagi kaket nungjagi, laishiba nungjagi reprangabang. Aser 12 pai shimtet, oda pa den alitsü, aser parnok sayutsüngia pai yoktsü, aser tashidak aneptsütsü, aser temenen tanelatem aritoktsü, pangdak akatsü asoshi. Anungji anji kanga dang jangja original text nungji asenok nem tangatetba agüja lir. Aser aji mezüngbuba nung, asenok total life, tenzükba nungji total life ka iba laishiba nungji shia angur. Aser ibaji pa den alitsü, number one, Khrista nütsüng asütsü, number one baji. Aser pa tenzüktsü. Aser tanabubaji asenok tenzüktsü mapabaji sayutsüngi yoktsü, Great Commission. Samabatem bushitsü, arogo mission mapa tapu balala inyaktsü. Aser ano asenoki reprangabang, tashidak aneptsütsü. Tashidak aneptsütsü. Aser ibaji asenok humanitarian nüngdak tapu balala, social setup tapu balala, mapa tajung asoshi inyaktsü tenzüktsü agütsüba. Aser ang iba sülenji temenen tanelatem aritoktsü, spiritual war. Taküm ka rangben, ministry ka rangben, teinyaktsü ajunga iba laishiba nung tenzüktsü indang shia lir. Anungji aji koda jangratemtsü. Hallelujah. Asenoki Tsüngrem tenzüktsüji taküm rangben nung jangratema arogo nung, tanela mapang masü, tapu ajunga nungji asenoki sodaka inyakdang, Khrista sentsüwang asoshi asenoki inyaker. Anungji kechiba Yisu Khristai tenzüktsü shimtet, onük kar tazüngdangzüngdi, aser kü onük tembangtsü ni merangdi. Shimtetbaji Tsüngrem dak alitsü atema shimtet. Aogo, shimtet ako saka Tsüngrem den maliba tenzükra ali nungji, ajanga danga dang ashir, shimtetbaji Tsüngrem den alitsü asoshi, Isaiah ainger ashir, onok, koda nenoki metettsü aser kü dak amangtsü, aser ni pa ta metettsü atema nenok kü kulitem aser ni shimtetba tenzüker lir. Kü jakdang kecha Tsüngrem makümi liasü, aser mesüra kü sülena malitsü ta Kibubai ashir. Tanabubaji asenoki reprangabang, nisung masü Tsüngrem dang tenzüktsü atema asenok shimtet. Ya alima nung asenok arogo nung tenzükdang nisunga memeteti tenzüka atar. Ajanga dang shir, number 1, Tsüngrem tenzüker ko asenok. Galatia 1:10 nung, kechiyong tang nisung mulung chidaktsütsü ni bushir masü. Tsüngrem tenzüktsü bushir. Mesüra ni nisung peladaktsütsü meranger ama? Ni nisung peladaktsüra, ni Khrista lar masü. Asenoki jungjunga reprangabang, kechiyong tang nisungi ni mesüzüker asü. Kechiyong ni tenzükba jagi nisung mesüzüker asü. Mesüra Tsüngrem mesüzüker ta question asüngdanger, Paul-i asüngdangbaji. Mesüra nisung peladaktsütsü ni bushir asü Tsüngrem tenzükdang ta asüngdanger. Kechiyong ano nisung ni peladaktsüra, ni kodanga Khrista lar masü. Tsüngrem tenzüker ko asenok. Tasembubaji, shimtetbaji yoktsü atema, menalitsü atema masü, inyaktsü atema shimtet. Azü mesüner to. Onok sanüker, temi anira azü mesüner nunga, shi azü bilemer, timbimer. Aiben azü mesüner, oda oda ibaji, asenok asoshi temesüdaktsü lung, tuluk ndaksa. Tsüngrem metenzüktepa, jenjang ajur. Shimtetbaji yoktsü atema shimtet. Mezüng, tanabuba Korinth 5:20 nung. Anungji onok Khrista asoshi otongdartem lir. Aser Tsüngremi onok ajanga mepishir. Tsüngrem den putepa liang ta onoki Khrista tenüng nung nenok dang mepishir. Shimtetbaji osang tajung abentsü asoshi lir. Messenger of Lord Jesus Christ. Anungji, asenoki Khristaji ni kü kümtetdakba akodi, ni chija metet akodi ta kuli sütet mesütet. Tsüngrem tenzükertemi tejangja kuli maka asü. Tsüngrem tenzüker sür nung kümzükba jenjang memetet asü. Tebilemtsüji. Anungji shimtetbaji osang tajung abentsü asoshi lir. Shimtetbaji Tsüngrem nungi tashi angutsü atema lir. Asenok Tsüngrem asoshi tenzüker, Tsüngremji ajak madak tashi, pai asenok asoshi tashi agütsür. Anungji iba tashiji ajang per aser jepja madak, aser tsükshi ajak ma nung ajemshitsü ni nenok nem tashi agütsüogo. Aser kecha südanga, kecha agia nenok mirudaktsütsü. Tsüngrem tenüngsangba tesüngmangtsü asenok tenzükba wadang nung aji yutsü lir. Tangar ama, asenok tenzükbaji tangar tama südaktsütsü asoshi tenzüker. Aikati asenoki bilemdangabang, ni tajungba, ni famousba, ni metetba ta asenok kangken meimchir ama bilemer saka, Tsüngrem tenzüktsübaji first tangar ta asübaji ta Philippi 2:3 nungi shia lir. Ajak dang tenzüktsü atema shimtet, asenokji tenzüktsü atema shimtet. Anungji Yisu Khristai pai tenzüktsü sacrificial service. Tetezü tajangzük alishi nungbo lap ka angutsü masü. Na tenzüktsü shim nung nai lap bushiba, kinungertem atema, yimertem atema, tsükongtem atema, na kin atema, tali tsünga bilemba, ozü yimer, ozü yimer ta bilemba, item ajakji tajungbo masü. Tsüngrem tenzüktsübaji, aji asenok tenzüktsü atema shimtetbaji, aji ajak atema lir. Aser Tsüngrem tenzükbaji complain asüba masü. Tsüngrem tenzüka, tenzüka, complain asütsü tesashiba, tesashiba, tesashiba aküm. Kechiyong, pa taküm nung, tanela nüktsü agi, paji, ani maliba agi, pa tokolok shisatsübo ainer, tenzükdangji. Tajung majung meteter, anungji pai kiyongi iba do, agi judgmental agütsü, nüburtem tenzükdang, aibelen Tsüngremi mepelar. Asenokji complain asütsü tenzüker masü. Tenzüktsü shimtetbaji meranga inyaktsü. Tenzüktsü shimtet. Kolosi 3:23 nungi züngrabang yangji shia angutsü. Aser kechisa nenoki inyaktir Kibuba dang ama, aser nisung dang ama masü, temulung ajak agi nenoki inyak ama, Kibuba nungi senmangba tajangzük nenoki angutsü ta meteta. Kechiyong Kibuba Khrista nenoki tenzüker. Kechiyong Kibuba Yisu Khrista nenoki tenzüker. Iba Tsüngrem o lir. Aser yangi tasembuba, tatembangbubaji, shirnok dak tamang kateter, temulung lepteter, parnokji Tsüngrem tenzüktsü shimteter. Asen arogo pa taka nagi, nübuji tesamangtsü lir ta bilemer naji. Asenok ajaki aita bilemer ko ya. Saka tang asang tenzüker karbo mangu lir ko. Mali, nübu mali. Roka asüang, alu tamen lir. Saka nübu mali. Nübu mali ko asen kiong. Ai, repeat, repeat inyaker ko ya. Tsüngrem tenzüker mali. Temulung melemteter. Kechiyong Christian life ji junga malir. Na achiba, ajemba, na aliba, na inyakba, mapa jagi Tsüngrem tenzükba ta mangatet. Anungji raksa aor. Adianutem, shirnok dak Tsüngrem tenzüktsü shimtetba tanela lir, parnok dak. Number 1, mulung sentsü junga nung Tsüngrem meimtsü. Number 2, o dang masü, o jembiba dang masü saka mapa küma inyaktsü. Number 3, ajemuluba taküm pa dak alitsü. Number 4, pa dak responsibility tiri apemtsü. Aser paji kanga dang reliable nisung asütsü. Number 5, tashi angaba teti pa dak alitsü. Number 6, paji teti nendaka inyakba taküm asütsü. Tsüngrem o angashir ajak maneni moajang. Tsüngrem o nungi tayongzükba o tulu asenok tenzüker kaka ama kechisa teinyaktsütem lir, asenok nem angatetdaktsüogo. Tsüngrem tenüng sangti aser ano maneni sanüker taküm moajang ta sarasademdi. Sentong ajak takok nung tembanga arudaktsüogo, Tsüngrem tenüngsanga, asenoki iba tekülem tembanga ken ka tentsü, ken züngdangba 283, Renemang. Ken züngdangba 283, 283. Lapokra, asenok ajaki külemi noktaker tendi. agütsü, jembitsü renema, pai mulung dak nenokdaktsü, aremtsü renema. Aotsü saka atatsü, kü shilem inyakdi, mapa tulu tila süaka, inyaktsü renema. Tanela kümzüktsü yongya, jembitsü renema, pa aruba atataken, tasünung renema. Aotsü saka atatsü, kü shilem inyakdi, mapa tulu tila süaka, inyaktsü renema. Ajak külemi mendi. Sentong tatem nung, asenok ajaki külemi longjema shilem agia sarasademer tembangtsü ta asütsü, aser sarasadem tembanga asenok moaja yangi Reverend Kika Jamiri iba sarasademji tembangtsü asüngdanga atar, ni onük kar yamai shidi. Tenzüker, anenba purtem, nisung shiai, anenaka maneni Tsüngrem kuli süba mapa inyaktsü bendanga agüja sarasademtsü, aser teinyaktakertemi tang teinyaktak nung ano maneni Tsüngrem nem bendanga agüja tashi tasenba nung inyaktsü nisung shiai sarasademdi. Tasen tenzüker kuinangka arogo, nenokia pei sasa Tsüngrem nem tenüngsang, iba tenzüktsü maongka asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agüja, ano tali taküm bendanga agüja sarasademtsü, aji individually sarasademtsüba aji ka. Aser ABAM-i sentong koba ayonga lir, social concern nung clean election campaign koba sentong ayonger, iba ya asen Nagalima nung koba Nagaland for Christ iba slogan bener asenok jajar, iba ya mesamadaktsütsü nükjidong ka lir, aser ibaji tamanger shiai inyaktsü mapa ka lir. Anungji mezüngbuba onükji ya asütsü, Naga nunger shiai Tsüngrem aser sorkar tsüngdang pei temeten koba lir, aser ibaji one person, one vote. Iba ya indang indanga ochishia agütsütsü asoshi asenoki sarasademtsü. Aji mezüngbuba onük. Aser tanabuba nung, nüburtemi election nung telongjem atemer, na, lokti tentet, balalai tashiyim amshia inyakba anendaktsütsü atema Tsüngrem dang taoji mishitsü. Aser aji nisung shia mulungjang nung iba tangatetbaji agüjang ta ashitsü. Anungji onük anajia, aser nisung shiai pei tenzükba wadang tanü koba Tsüngrem o asenok nem agütsüogo iba nung bilemdanga shisadanga inyaktsü asoshi bendanga agüja sarasademtsü, külemi longjema sarasademdi. Kodaker Tsüngrem, Khrista arogo nung tenzükba mapa nung tenüng teta ajaba anogo ka. Dimapur Ao Baptist Arogo nung tanü nai aküm keta agidaktsüba atema tenüngsang agütsür. Shinok tenüng teta tenzükba nung ajaba nungi tanü anener. Parnok pei taküm mapang tanela tashi ajak agi tenzüker anener. Saka tenzükba nung anenaka Kibuba parnok tejangraba tulu nung parnoki na tenzüktsü. Ano maneni tashi agüjang, ani bilemtettsüdaktsü. Parnok tanela nung ano tali peranga temaleni ajungkoda nai moajang. Koika tasen aiter Tsüngrem, tenüng teta ajaba purtem, Tsüngremer anointing, ne tepsü mezütsüba talubusa parnok madak lidakjang. Khrista sentia jagi ano tali meshitetjang. Tali tapensaba shisatsü nung tanela nung nai kümdakjang. Tenzükba medem jungi, ano jungi, taküm arishia aoba kata malitsü. Arishia anogo talang nai moatsütsü. Tenzükdang Kibuba, alima temoatsü, tanela temoatsü ajak agi ano nai parnok na tenzükba wadang nung yaritsüsa moatsütsü. Kibuba, taküm mapang ajak teladak toktsür. Parnok taküm kibong rangpen Tanela Temeshi azüoker, Khrista arogo asoshi tali talidang ajungkoda Kibubai amshiangma. Tekülem peyonga Tsüngremi lenaniogo, nai ne nübur moatsüogo, nai semdangogo. Kibuba, sentsüwangshi konang ajak ne nem dang agütsür. Kibuba ne ket nung dang, onok ano senshia ozü asoshia, tashi ajak ne ket nung ali nung, onok mera ozü asoshi, temala nungi ne sangwa onok madak yokang. Nai shimtetba aser ne tenzükertem ama onok ne temeshi tenla kidang nungi tanela tashi nung mera aotsü. Kongi odir, ne nütsünga dang onoki kuli sa sayutettsü. Ne teti tatemaka tatenba onok ajak madak liang ta, Yisu tenüng nung tianglur Tsüngrem sarasademer item ajunga nai mulungba madangsang. Amen. Kümtetdakba Kibur Khrista, aser Tebu temeim, aser Tanela Temeshi, agi onok moajang. Amen. Tasenji, lokti kanga tulu asünungji, tangar senshir dang asenok meeting alitsü anungji, ken telaki dang nokbo sengchiba mena lia tajungba dang asütsü ta metetdaktsür.